4 kali 4, 16. 5 kali 5, 25. Kapatang kalua 26. Ko dapek 25 nyo. Berarti nan dapek dikurangan ka mano? Untuak kini, co 6 kali 4, 24. 8 kali 4, 32. Kalau ditambahan jadinyo 56 kurang ciek. 55 kalua kini ko mah. Lah pasti nah 55 kalua ko. Nyo patang si Mamaik dek mancari angko lewat parkali-kalian ko ah. Tu den cubo lo kini ah. Kok lai ka maangkuih lo ah. Sa ndak ado pitih ko ah, pitih tingga 2000 nyo ah. Cubo lah den caliak pitih kok 2000. 2000 mah bisa dah ah. Saketek lo dapek eh, caliak tin tu. Oh, lai tu 10 tin ah. Aisyah, ko kalau manang kan banyak den dapek pitih di tu ah. Ah, bisa den bali Honda kan. Ah, bisa bali Honda, pi cewek malam minggu lah, malam minggu jo Honda baru kan. Ngang, ngang, ngang. Hai. Hah, gadang lah tiang baja. Gadang lah tiang baju, bang. Eh, bang, siko duduak lu ah. Siko duduak ah. Yo, yo, yo. Ah, tu. Gadang bana tiang pak den mah. Hah? Iyolah, iko ah, tengok tak lo. Tak sus tek ah. Awih nak. Dek ang manonoh siang mah deh. Jadi den saketek bek susunyo. Bisa ketek den mintak, nyo mopek, tapi den jak ketek ndak ado minum susu doh. Ha. Iko lah dapek aku ancak, bang. 55. Matang si Mamaik, eh. Dapek angko yo dari, wah, dari kali-kali di rumah tu, den cari lah dari kali-kali den. Dapek angko 55, ko den pasang 10.000 ko. Ah, ni yo, bang, suak ado balian, ah. Ado ka bali Honda isuak, ah. Deh, angko juo nan pasang-pasang jak dulu den kecen ka ang, ado ang pernah kanai jak dulu. Ha? Abih taruih pitih ang di angko tu mah. Nan den kecen ka ang, rancak tabuang pitih ang pagunoan untuak kabutuhan ang. Ndak untuak masang-masang itu ang doh. Ko jaleh iduik lah susah. Sadarlah ang lai, jo kahidupan ang ko ah, lah jaleh awak susah mode ko. Abihan pitih untuak pasang-pasang angko mode tu. Yo baa lai, Bang. Kok karajo lah den cari samaksimal mungkin lah den cari, den cari ka siko, den cari ka siko, ndak ado cak lah nan manarimo tu. Den tamat TK nyo. Alo kadang-kadang lamar-lamar karajo. Eh. Tunggu lah beko siang, eh, beko sore. Ko dapek den, banyak pitih den kanai ko mah. Liek lah beko. Lah, den ka dalam lu lalok ah, bakik sore ah, bakik kalua angko lah. Deh, ang yo nak dapek dikecek an ang tu dak. Yo tangka, ang tangka sia dapek ang. Aia den nan abihan. Elok lah, elok lah. Ah. Patuih cak abang den ah. Ndak ado guno pasang-pasang angko tu. Kalua indak, apo rumus-rumus tu. Abih pitih nah. Ndak ado pitih ni doh. Ah, ka den lanjuan. Cubo den makan malam ko. Eh, tu lah puaso den malam liak. Eh. HP baru, HP baru. Mangapa jua marurunguik ko? Ngam, woi. Ngam. Ngam nangih-nangih ang ko. Dek ang. Ba, nak ka sadiah ati den, pitih den itu tingga 10.000 ciek-ciek itu untuak makan malam lah itu. Cek den kok ka lai kanai angko den tu mah. Sak kanai kiro tu, di, ndak ado pitih den lai doh, ah. Ai tu mangko ang den kecekan, jan ang pasang-pasang jo angko, cek den. Caliak den, den dapek rasaki lah, den bali HP dang ah. Tu ndak ado pitih ang ini lai doh. Kemudian diibo jo urang nyo. Ko, lagi ang pitih ah. Aja, kau jan ang pasang-pasang angko lai ah. Lah. Ha. Yo, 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 yo. Nyo, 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 timbang ah. Makasih ah. Ni makan ni den biko malam yo. Tanyo den ciek. Kok banyak sakik. Kepek deh, Bang, Bang. Dapek lah pitih lah bali, bisa lah bali HP ya. Iyo tu mangko bausaho, bausaho lah den kecekan ka ang, bausaho cari karajo kalua tu ah. Ah, nan karajo ang kakok karajo tu sado. Ko ang kangkang kaki mancari-cari angko ang di rumah. Ma ka dapek ang pitihnyo. Bara ang pasang di? 55. Den 16 den pasang di dang. Kalua dang. Ha?